Conjunctivitis case khas kuri kena school bacha khan majot uthi thaka opor Dimapur DC pra August 21 pra 26 tak nimite physical class suspend kuribole faisla loise. Advisor School Education and SCERT Dr. Kekhrielhoulie Yhome koise ki Pradesh te proxy teacher system to hatabole sorkar aru department to para tak koshish kuri ase. Wallam Yukyan New Pangsha Students Union pra GMS New Pangsha aro Primary Health Center te inspection kura homoi manpower komti thaka aro medical equipments thik nathaka dikhi paise. Health and Family Welfare Department pra food business operators ke October 31 tak te FSSAI license registration certificate lobole nohoile bi renew kuribole janaise. Hello viewers, moi Lomika Chumi. Apni khan sob ke NLTV Prime Time te swagat kuri ase. To ita khobor khan sai lobo. Dimapur te conjunctivitis case khas kuri kena school ja bacha khan majot bishi uthi thaka pra August 21 pra 26 tak nimite school khan te physical classes to bon thakibole Deputy Commissioner Sachin Jaiswal pra Saturday din press release ekta te janaise. Department of Health and Family Welfare laga district officials aro Department of School Education logot kotha kuri kena aro case uthi thaka pra bacha khan majot bimar phela to rukhabole itu faisla loise koise. Itu opor school khan ke itu samay online classes nishina alag option ulabole binti kurise. Ami khan ajikali etu suku la bimar, jintu conjunctivitis ase, etu ami khan Dimapur te bi bishi spread hoi jai ase. Aro etu especially school going students khan, school jai thaka bacha khan ke etu bishi spread hoi na thaka karne, aji ami khan la Dimapur DC Sachin Jaiswal pra etu order dise ki etu schools khan tu 21st August pra 26 August tak bon thakibo. Aro etu order tu ki karne ase koile tu etu suku la bimar tu bishi spread nohobole karne etu khan awareness kurina prevention kurina thakibole karne tai pra etu order tu ami khan ke patai dise, order dina ase. Etu karne ami khan kun kun hoile bi etu khan sob pra aware kurina thakibi aro prevent kurina thakibi koina etu bi ami khan ke janai di ase. Ami khan ajikali Advisor School Education and SCERT Dr. Kekhrielhoulie Yhome koise ki Nagaland te proxy teacher laga jhamela ke hatabole sorkar aru department to pura koshish kuri ase koi kena Saturday din janaise. Teachers khan laga daily data register kuribole tech application bi develop kuri ase aru itu pra illegal teachers sorkar pra appoint nokura khan laga record rakhibole modot kuribo. Aru etu app to biometric registration aro face recognition bi thakibo. Etu logot Yhome koise ki Hindi teachers laga problem to ekta bishi chinta laga mamla ase aru etu nimite department pra Pradesh te aru ekta Hindi institute banabole binti kuri kena ase koise. School education laga bimar sobse dangor tu amar khan exact kiman teacher bi ase najane. Teacher kiman ase itu tak bi najane. To amar khan etia pura district te, pura block te itu laga review kuri kene amar khan laga figure ahi jaise. Proxy teacher la kotha koise koile ami khan sob sorom khai. Itu karne ami khan itu monitoring kuribo. Etia to sob nijor nijor laga school compound para itu attendance lobo. To itu to pilot project to itu sal kuribo. Next year to suru itu session, academic session suru hua lago itu compulsory hoi jabo. To itu to ajikali proxy teacher ki ki laga kotha bishi koi ase, itu khan to sob hatai dibo. Aro to nurture a better Nagaland, to bring good quality education, I salute the teachers and we hope that teachers will be motivated with all this new initiative. Software bana company khan ke kotha koi ase. Ki karne to etu biometric sob loi loise. Etia bi kunba medical sanction napai kene chuti loa la bi paise teacher khan. To etu khan laga sob biometric features khan capture nakuria tak tu naparibo. Etu karne etu olop din takan karne dibo. Aru etu piche te we will start. To etu biometric feature kuri kene software bi thik thak nathakile, photo ekta khichile, nohole bi video ekta khichile nohobo to, manu nathaki kene. To it has to be geo tag, geo fencing thakibo lage. Etu karne etu khan amar khan kina kurile bhal hobo, etu etia we are in the final stage of our software production also. Amar khan Dimapur te training dibo paria Hindi Bhasha Institute ekta ase. Etu bi public para pura encourage kuri loise. Aru etu ekta institute thakia tu training bi student capacity thakibo lage. That is not enough for us. Aru tate para aru alop puri kene etu amar khan Agra te jai kene aru advance study jai. Etu karne amar khan government tu propose kuri. Wolam Yukyan New Pangsha Students Union laga office bearers khan para GMS New Pangsha aro Primary Health Center te jai kena inspection kurishe. Etu homoi manpower komti thaka aro medical equipments khan thik thak nathaka dikhi paishe. Union para dukan khan te bi surprise checking kurishe aro expire hua saman khan bi dhurishe. Etu opor union para tai khan laga office te joint consultative meeting luishe aro bosti laga sob departmental committees ahi kena etu mamla khan opor kotha kurishe. Health and Family Welfare Department para food business operators sob ke tai khan laga food establishments nimite FSSAI license, registration certificate lobole nohoile bi renew kuribole koishe. Etu hukum toh rural aro urban area duita nimite bi ase koishe. Website te jai kena October 31 din nohoile bi etu agot process khotom kuribole koishe. Food and dietary supplements, food aro health supplement vendors, home-based manufacturers, hostel mess facilities, office private canteens, street food vendors, meat aro vegetable vendors, manufacturers, distributors, wholesalers, suppliers, retailers, hotel, restaurant aro resort sob FBOs category te ahe koishe. Jodi kunuba etu directive mana nai koile toh tai khan opor 5 lakh fine aro 6 mohina nishina jail saza bi hobo pare koishe. Western Sumi Baptist Akukuho Kahakulu para Saturday din Kuki Baptist Association Mission Center Kaibung Village te Kuki manu khan kun Manipur para displaced hoi kena ase, tai khan ke relief saman olop dishe. Chawal, dal, alu, pias aru tel nishina kunuba essential saman khan toh Dimapur District, Chümoukedima District aro Medziphema Town te displaced Kuki manu khan ke dishe. Itu logot program ekta bi luishe aro tate Executive Secretary Reverend Dr. Boto Sema para lui kena WSBAK, Western Sumi Hoho, Sumi Totimi Hoho, Western Sumi Students Union, Western Sumi Sports Association, WSBAK Bitor Church Leaders Fellowship aro Western Sumi Kakami Hoho khan shamil thakishe. Not only the WSBAK, we are here as Western Sumi. Western Sumi pra ama Kuki brothers displaced hoi kena thaka khan ke olop modot dibo koi kena ahibo para ase. Aji ama khan yate enika jog kuribo para tu apni khan dukh hoi kena thaka ama khan apni khan logote ase, etu dekhabo karne ahise. Kiba dangor bostu loi kena dibo karne aha nohoi. Hoile bi moikhan aha tu apni khan dukh pai kena thaka tu ama Kuki brothers displaced hoi kena thaka tu ama khan bi mon dukh ase koi kena apni khan ke janabo karne ama Western Sumi team enika ahibo parise. Bible te we have been preaching, love yourself as you love your neighbor as you love yourself. We have been preaching for so long, but many a times we fail to put into practice. Therefore, our coming here is not just to throw away something or do just to show off our physical presence, but to express, to fulfill what the Bible has commanded us. Aro pa nishina ekdum mon bishi dukh paise, hoilebi Bhagwan para etu Manipur te peace jaldi anibo dibo nimite ami khan la hodai prarthana te etu ase. Aro ji hoilebi Bhagwan tu hoile tu amar khan ke tu ketia bi nacharibo, aro amar khan logote thakibo. Etu nimite ami khan la bishi dangor hope tu Bhagwan opor te di kena Manipur te peace jaldi anibo koina prarthana kuri ase. Aro koa nishina apna khan la dukh sukh thaka tu hoile tu ami khan bi apna khan logote sukh ase koina etu eman te ses. Thank you so much for listening to the voice of God. Thank you so much for remembering the deprived and the poor, suppressed Kuki people at this hour of grief. Thank you so much. On behalf of Kuki Inpi Nagaland, we cannot do anything. We are totally helpless. However, I would like to thank you, all of you, on behalf of the whole Kuki community of Nagaland, and also I will be telling the Kuki community in Manipur that our friends and our brothers, especially, I have been telling them also all along the kind of special relationship the Kukis and Semas they have been having from time immemorial. So they are also knowing it. And I will definitely, you know, send this and then convey this kind of gesture, this kind of love and affection that we have shown to the people who are displaced from Manipur in Nagaland. Thank you so much. As the Bible say, as the psalmist say, how good it is, how good and pleasant it is when a brother live in unity. It is a great privilege for us to have a fellowship with you. And it is, I should say, it is a PHED aro Corporation Minister Jacob Zhimomi para Saturday din Bimla Busti laga gate inaugurate kurishe. Dignitaries, busti leaders aro janta khan laga samne te itu inauguration hoishe. Bimla Busti toh May 26, 1954 te establish kurishe koikena Zhimomi para tweet te janaishe. Busti laga pioneers kun sapna dangor paikena Bimla laga bhal jivan dikhishe, tai khan ke Zhimomi para tribute dishe. Jacob para Bimla Busti laga gate para bhal fortune busti te anibole aro tate laga sob manu khan karone anibole prarthana janaishe. Pradesh laga badminton champion Zako Saye para APACS Kazakhstan Future Series 2023 te badminton te international silver medal pai kena puila Naga hoishe itihas banabole. Etu toh Kazakhstan laga Shymkent te May 31 para June 3 tak khelishe. Sei janaishe ki tai toh Maharashtra State Tournament te men's double aro mixed double te khelishe aro duita te bi third hoishe. Etu logot tai toh Maldives International Series Tournament 2023 te bi hissa loishe koishe. Etu logot Sei janaishe ki aji tak state sorkar laga phale para eku modot pa nai, kintu tai para Isor, tai laga ghor manu, sathi sathini aro supporters khan ke tahan la support nimite dhanyavad dishe. Bishi grateful Isor ke bi, tai la blessing aro sob manu la prayers aro blessing karne hobo para la ase. BWF sanction tournament. To BWF ki ase koile to Badminton World Federation and Badminton Asia. To etu la sanction tournament ase. To etu karne eligibility criteria bi tu bi, like, we have to be in the national rank thakibo lage India la na. To To India la moi la national rank thakise. To tate ba criteria, eligibility criteria meet kurina jaina participate kurina hoi. Men's event, matlab senior event, matlab open category. Oi sports to moi bacha time te bishi khushi pai thakise. To baba bi bishi encourage kuri thake na sports te na. To enia like no one in particular maybe, hoile like ini bacha time te ani passion thakise sports na. National level itia karne to moi 50 rank ase na, hoi, hoi, hoi. Drop hoise actually. State rank to moi itia Maharashtra te, matlab I just shifted to Maharashtra. Actually moi last year la state champion ahise, but this year I took my NOC and I am playing for Maharashtra actually. To Maharashtra te itia matlab third rank. Because tate hi better opportunities aro itia koa like international khan khilibo pare ase moi tate ja pise na. Maldives tournament edin kinya goman bhal ba jabo para nai, hoile bi etu to part and parcel ase, like ups and downs hari la na. To etu to move on kuro, to karne etu tournament to aro upcoming tournaments like four five tournaments down the line ase, to ane focus kuro jitibole na. Main thing will be like to badminton to like kinya ko mohan like Nagas khan bi like bahar te bi manu khan bi mani respect ani dibole na, to badminton bi like to try kuri ase na, local khan ani na. To like mohan la level ase kushi kule to mohan bi iman difference to of course ase, like kile mane koa like studies khan te hoile bi sports khan te hoile mohan generation bi bishi hua nai na khili na. To difference to ase. Hoile bi like mental wise ki ki mental clarity, to mental strength to khan te bishi lacking ase na. Stadiums, I think we have enough stadiums, like private stadiums khan bishi ase. Aro I guess badminton is one of the most popular sport in our state. Like every district saise koile to every district te bi stadium to ase with proper matting, matlab requirement, matlab professional mats khan. Lacking to ki ase kushi koile to, matlab kole to bishi ase. Investment bishi ase actually badminton na, like it's not a kinya ko, hoi. To investment bishi to risk to aro bishi na. Example, moi bi itia khili thaka nishina, like I want to be a testament na. Like inya khili na bi kiba ekta hobo pare koina na. Hoile bi moi tak bi koa nishina international bi khili na aise. Hoile bi itia bi tak bi sponsor bi pa nai na moi na. To how can I be a testament na? Inya international tak hoile bi jaina silver lina aina. To how can others, matlab sports to manu bishi take up na kori jai karne na. To mohan like individually hoile kiman try korile bi kinya ko support hoile tate yate wa tate wa government side hoile bi private sector khan wa ahibo parise koile like manu khan bi take up kurna, I guess, to sports to luina age jabo pare ni. It's an individual sport, but it's a like teamwork class na tu na, like individual ba kuribo pare tu misa ase na, like success has many fathers koa nishina, like parents la support, baba ma la blessing, coaches khan ase, like kinya ko guidance dia manu bi ase, moi like moi la Maharashtra te tate na, hoile ide hoile. CEO Nagaland pra Friday din online sensitizing aro training program ayojan kurishe. Systematic Voters Education and Electoral Participation opor. Itu do state aro district SVEEP icons, PWD icons, campus ambassadors aro district SVEEP nodal officers khan nimite thakishe. District Planning and Development Board meeting ekta Friday din Deputy Commissioner Conference Hall Wokha te luishe. Deputy Commissioner aro DPDB Wokha Vice Chairman Ajit Kumar Ranjan pra meeting preside kurishe. Wokha District te Comprehensive Health Management Information System opor khota kuri kena DC pra coverage to pura 100% punchibo lage kuishe. Itu karone sob department ke itu target hasil kuribole thik pra mon di kena kam kuribole kuishe. Itu logot Chief Medical Officer Wokha Dr. Zuben Kikon pra district te dengue laga halat opor jankari dishe. Wokha te 10ta positive case ulaishe aro itu te nota to Merapani area pra aro ekta to Wokha town pra ase kuishe. Itu opor DC pra medical department khan ke testing rates barai kena bimar pra bachibole lagi thaka saman aro dawai khan laga stock thik thak rakhibole janaishe. Tseminyu District Planning and Development Board meeting Friday din DC laga official chamber te luishe. MLA AR Juengasep laga chairmanship bitor meeting luishe. MLA pra members khan ke regular attendance maintain kuribole kuishe. Yotha Agro Venture Private Limited logot Memorandum of Understanding aro Tseminyu District te alag alag office khan banabo nimite mati laga acquisition opor bi kotha kurishe. Eastern Nagaland Women Organization laga fifth General Conference to Friday din khotom hoise. Information Technology and Communications, Economics and Statistics and Evaluation Advisor Sethrongkyu Yhome pra guest of honor thakise. ENPO movement de ENWO laga bhal contribution opor advisor pra batai dise. Etu logot advisor pra ENWO units khan ke peaceful coexistence aru comprehensive development ke foster kuribole anurodh kurise. Manipur laga Kamjong district te Saturday din tribal maki khan pra Assam Rifles khan Kuki area te deploy kuribole aro Armed Forces Special Power Act to pura Manipur te thalibole mang kuri kena andolan kurise. Protest to Friday din tinta tribal manu ke Kamjong district laga Sipijang bisti te morai dia opor andolan kurise. Manipur pra 212 maiki aro mota khan Myanmar te shelter lui thaka to Friday din wapas ahishe koi kena Chief Minister N Biren Singh pra tweet kuri kena janaishe. Etu manu khan to May 3 te Manipur te jhamela ulai kena Myanmar te hohai jaga te jai kena thakishe aro tai khan to sob moria laga ase. Etu opor CM pra tweet kuri kena Indian Army ke dhanyavad dishe. Tai khan pra initiative lui kena manu khan ke bhal pra wapas ana nimite. Jharkhand Chief Minister Hemant Soren ke ED pra August 24 te money laundering case te judge nimite mati kena ase. Jua bar August 14 te bi alleged land scam case te Soren ke ED pra mati kena thakishe, kintu tai to state te Independence Day celebration laga tayari nimite homoi nai koi kena ja nai. Bihar Police pra Saturday din koishe ki Dainik Jagran laga journalist Vimal Yadav laga murder mamla te charjun ke giraftar kurishe. Vimal Yadav ke Friday phujur tai laga ghor Araria district te ahi kena morai dishe. Etu murder mamla te jura aath jun ke accuse kuri kena ase aro yate pra charjun ke giraftar kurishe. Etu charjun ase Vipin Yadav, Bhavesh Yadav, Ashish Yadav aro Umesh Yadav. Journalist Vimal Yadav to 2019 te tai laga brother laga murder te witness thakishe. Etu mamla te Police Superintendent Ashok Kumar Singh koishe ki etu to ekta dushmani laga case hobo nishina ase. India aro China to Friday din Line of Actual Control logot jura kunuba mamla opor kotha kurishe. Khobor hisab talks to alag alag major generals aro tai khan laga Chinese People's Liberation Army counterpart pra lui kena Eastern Ladakh laga alag alag jaga te luishe. LAC standoff May 2020 pra shuru hua piche duita side bi division commander level te kotha kuri ahishe. To viewers, ichan bide khobor imani ase. Apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.